Hola chicos, están comenzando un nuevo video, ¿ya? Hoy día vamos a mostrar un unboxing de mi casa, o de mi pieza, no sé, ¿ya? ¿Ya? Aquí es el living, ahí está el computador. La pieza de mi hermano, no. Por delante, es chiquita. Está la casa donde después se la muestro donde dormimos. Y aquí la cocina. El patio. ¿Qué más? ¿Qué más después lo muestro? Para que lo vean bien. Ahí está la casa de mi... Bueno, la pieza de mi baño. Si quieren jugamos un juego ahora, no sé. Voy a ver. No, mejor no, pero eso era todo. Espero que les haya gustado. Denle like. Suscríbanse a Emanuel YouTube. Y a Felix Gamer 199. Y me por favor, ¿ya? Y adiós.